Salupetsa tuoded vaikselt tegutsee. Kaks MC-il on selles bändis sees. MC Aadu ja MC Lembit on need mehed, kelle musa on siit. Täiesti saa! Meid ei huvita, kui põlised teed. See musa, mida teeme, on täitsa fees. Meile paremäid märkusi laadume või meie siis kaadume. Märkusi saab meile laduda kodukal, kus on külaliste raamad. Paluks seal siis viisakad käitumis on meie teha, kas täitub pähmilis. MC Lembi tuul on siguni Vass 21.03. Vahel Lembi teeb mõne viguri, tervet üla, siis matab tolli. Salupetsa tuo nüüd vaikselt tegutse. Kaks MC-id on selles bändis sees. MC Aadu ja MC Lembit on need mehed, kelle musa on siit. Raadio on lisaks sellele ka kõlli. Mina rallin nagu Super Mario, siksi ei istu mõtletud võllid. Aga poh, see pole üldse teema. Loodan, et kellegi veri ei läinud keema. Aga tegelikult ka, see siks on hea. Äkki kunagi tunnistan, kes teab? Kes teab? Salumetsa tuo nüüd vaikselt tegutseb. Kaks MC-id on selles bändis sees. MC Aadu ja MC Lembit on need mehed, kelle musa on siit. Meid ei huvita, kui põlised teed. See musa, mida teeme, on täitsa fees. Meile paremäid märkusi laadume või meie siis kaadume. Nagu teada Salumetsa tuo ei tee räppi, kumbki meis ei ürita saada. Palamuti lugu oli lihtsalt kokemata, tollelo võikski tegelikult maha matta. Muusika teeme me nalja pärast, vahel saada sellest igapäeva käras. Kui me laulame, siis ei kuule ema, Salumetsa tuo alles hakkab tegutsema. Salumetsa tuo nüüd vaikselt tegutseb. Kaks MC-id on selles bändis sees. MC Aadu ja MC Lembit on need mehed, kelle musa on siit. Täiesti saa! Meid ei huvita, kui põlised teed. See musa, mida teeme, on täitsa fees. Meile paremäid märkusi laadume või meie siis kaadume. Salumetsa tuo nüüd vaikselt tegutseb. Kaks MC-id on selles bändis sees. MC Aadu ja MC Lembit on need mehed, kelle musa on siit.